Takukti bukuk sa Wansarok tirprasarok ni kamiyo phayoi ek tatok 100 taka khaimna rini sau tumbakya mani bagai Wansarok tirprasarok ni kamiyo phayoi tamone bagai ek tatok 100 taka ni sau tongkhana tamo karunong khana te Wansarok auto gari piang digni tubu khana tamone bagai tirprasarok no asuk kom dam kai Wansarok phanga nai khana tamo karunong khana aunor jotto saimana mujukong kai obiteno last beta jomnai tongdi te si channel ta phone subscribe khai kongke tamon subscribe khai rodi Hengke pagi tolok norok oh video sekang naik gadi. Ang bono makul kami tu nong lagi dia. Bono makul kami tu dewa no. Dewa makul kami tu nong sih. Nong betul ya. Dolok tamne bagai Wansarok tirprasarok no asu kom dam ke 100 taka kai phalka bong kha Wansarok ni gari panchar hoi tongka hotcha ke phung ai khai ke no Wansarok ni tok rok bebak no thibe kya baksang ke thibe kya te baksang ke thina nai tonga ha bagai Wansarok tirprasarok no belai no kom dam ke rina nai kha hingke dolok gaboi ke norok chiti ekari manjang mani awat pudi maina mujung ke tapno video klik khadi norok mani obitini bisingti